أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гетген жумагюнлер биз сёйледик дагъы Мугьаррам айны гьакъындан. Дагъы Мугьаррам айны числоларын айтгъан эдик, болса да бирдагъы керен эсгерейик. Мугьаррам айны Ашура гюню тангала. Ашура гюн сыйлы гюн, билмеге тарыкъбыз. Тангала сонгу гюн Ашура гюн. Олдур 10-нчу гюню Мугьаррам айны. Шо Ашура гюнге къошуп, алдындагъы гюн, бугюнню де, бугюн тутулмаса, Ашура гюнню артындагъы гюн, къатты гюнню де оразасын, ай, бугюн тутулса да, гьатта уьч де гюнню оразасын тутмакъ да, къардашларым, хас окъда суннат эди. Лап болмайгъан адам шо Ашура гюнню оьзюню оразасын тутмакъ сама къатты суннат эди. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде де эсгере: «صوم يوم عاشوراء يكفر العام الذي قبله». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, Ашура гюнню оразасын тутмакълыкъ, къардашларым, дурдур шо оьзюню тангала Ашура гюн гелгинчеге савлай гетген йыл Ашура гюнден бу Ашура гюнге ерли болгъан гиччи гюнагьланы кафарат эте, деп айта эди гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шогъар гёре, къардашларым, тангала озокъда болагъан адам, жагьил, уллу, дагъы ораза тутмагъа къаст этмеге тарыкъ. Бир уллу авруву болуп, къартлыкъ болуп къалса тюгюл эсе, озокъда гьаракат этмеге тарыкъ болагъанлар тангала Ашура гюн ораза тутмагъа. Неге десегиз, Ашура гюн гьатта къыржанлар да, къушлар да, гьатта хомурсгъалар да ораза тутду деп бар. Шончакъы да шолай сыналгъан, Аллагьу Таала берген сыйлы гюндюр. Сонг да, къардашларым, дагъы бир Ашура гюнню оразасын тутуп къоймакъ къартланы иши. Авруйгъан, кюйсюз адамланы иши. Бир гюнге, ай, биз билебиз, къоян тери де чыдагъан деп бола. Бир гюнге. О саялы, къардашларым, жагьиллер, онгайы барлар, сонг да бу Рамазан айда тёлевлери барлар, къатынгиши болуп, эргиши болуп, жагьиллик булан къалып къалгъан оразалары барлар, къардашларым, бугюн де ораза тутма тийишли эди. Бугюнню нечик де пропускать этгенлер бар буса, тангала Ашура гюнню де тутуп, артындагъы бириси гюнде гьаракат этейик, къардашларым, ораза тутмагъа шу гюнлени ичинде. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси: «أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم», — деп айта. Оразаланы сыйлылары Рамазан айдан сонг тутулагъан Аллагьны айыдыр, Мугьаррам ай деп айтып айтагъан айыдыр деп айта. Саялы, къардашларым, тангала биринчи ерде ораза тутмагъа, тангала булан къошуп, бугюн тутмагъанлар бириси гюнде ораза тутмагъа къаст этерсиз, болагъанлар. Болмаса, нечик де тангаланы сама, къардашларым, ораза тутмакъдан хантав турмайыкъ. Неге десегиз, къардашларым, шу айланы ичинде, ай, шу гюнню ичинде, тангалагъы Ашура гюнню ичинде Аллагьу Таала кёп ишлени болдургъан, шо гьакъда сыйлылыгъын эсгере туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп гьадислени эсгерген. Шолардан эсгерейим бир нече гьадислени ва бир нече болгъан агьвалатланы сизин дагъы да муштарлы этмек учун тангаланы Ашура гюнню оразасын тутмакъгъа ва яхшы амаллар этмекге юрегигиз тюшер йимик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «إن الله عز وجل افترض على بني إسرائيل صوم يوم في السنة وهو يوم عاشوراء وهو اليوم العاشر من المحرم». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала Бану Исраиллагъа, Бану Исраилланы тухумуна йылны ичинде бир гюнню гёрсетген эди деп айта ораза тутмагъа. О да дур эди деп айта Ашура гюн. Ол Ашура гюн деп айтагъан гюн де дурдур 10-нчу гюню Мугьаррам айны. Шо Ашура гюнню оразасын тутугъуз ва агьлуларыгъызгъа, яшларыгъызгъа, ата-анагъызгъа, ожакъ еслеригизге, сиз оьзлеге къарав, тергев этмеге тарыкъ адамларыгъызгъа эркинлик де этигиз шо Ашура гюн. Ким шо Ашура гюн оьзюню ожагъына, агьлу-байтына эркинлик этсе оьзюню малындан, Аллагьу Таала савлай йылны узагъында оьзюгер де эркинлик этежек деп айта. Гёресиз, бу гьадисни тизивю, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлери, калималары. Ким тангала Ашура гюн оьзюню ожагъына, яшларына, атасына, анасына, ожагъындагъы адамларына эркинлик этсе, гьалал затдан, ай, опуракъ алдынг, сююндюрдюнг, яшлагъа конфет алдынг, мороженое алдынг, ону этдинг, муну этдинг, ата-анангны юрегин алдынг, ожакъда турагъан адамларынга эркинлик этип бажардынг, савлай йыл Аллагьу Таала сагъа да эркинлик этер деп айта гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, бизин сююндюре туруп. Дагъы да узата Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Сиз шо гюнню оразасын да тутугъуз», — деп айта бизге. Сиз шо гюнню оразасын да тутугъуз. Аллагьу Таала шо гюн Адам пайхаммарны тавбасын къабул этип, тазалагъан гюнюдюр деп айта. Идрис пайхаммар алайгьиссаламны сыйлы даражалагъа гётерген гюндюр деп айта Ашура гюн. Нугь пайхаммарны гемеден тюшюрген гюндюр Ашура гюн деп айта. Ибрагьим алайгьиссалам пайхаммарны жагьаннамны оту тюгюл, дюньяны отундан къутгъаргъан гюндюр Ашура гюн. Шо гюн Тавратны тюшюрдю Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа деп айта. Юсуп пайхаммарны туснакъдан къутгъарды. Якъуб пайхаммарны гёзлерин гёреген этди. Айюб пайхаммарны аврувлардан къутгъарды. Нугь пайхаммарны оьзюню китни, хортманы ичинден чыгъарып къутгъарды. Шо гюн Бану Исраилланы Фиръавндан къутгъарды. Давут пайхаммарны гюнагьындан гечди. Сулайман пайхаммарны дюньягъа пача этди Аллагьу Таала. Шо Ашура гюнню ичинде Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Сени алда этген гюнагьларынг бар буса да, этежеклери бар буса да, шолардан да гечгенмен», — деп, бир де пайхаммар алайгьиссалам гюнагь этмесе де, шолай юрегин алгъан гюндедир шо Ашура гюн деп айта. О саялы, къардашларым, дюньяны тизме башлагъан Аллагьу Таала Ашура гюн. Биринчи кёкден чыкъ, янгур, рагьмат, баракат тюшген Ашура гюн. Топуракъгъа, ерге Аллагьу Таала языкъсынмакълыгъын, рагьматын, рагьмусун тюшюрген гюн де Ашура гюн. Ким шо Ашура гюнню оразасын тутса, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, савлай йылны оразасын тутгъандан йимик савап болур. О Ашура гюн ораза тутмакъ пайхаммарланы ибадатындандыр деп айта. Ашура гечеси, ай, бу гече, тангала Ашура гюн буса, шо Ашура гечесин, уллу гечесин де ибадат булан юхламайлы, Аллагьны эсгере туруп, Къуран охуй туруп, салават сала туруп, астагъфируллагьланы айта туруп оьтгерсем деп айта, савлай етти де кёкню агьлулары этгенче ибадатны Аллагьу Таала савапларын шо гече юхламай ибадат этген адамгъа да язар деп айта. О саялы, къардашларым, шо насигьатны башында гёресиз, мен эсгерген уллу агьвалатлар болгъан ишдир, ишлер бардыр, къардашларым, шо Ашура гюнню ичинде. Шо саялы, къардашларым, гьаракат этмеге тарыкъ ораза тутмагъа, гьаракат этмеге тарыкъ адамны ашатмагъа, садагъа бермеге, ораза ачдырмагъа, сув ичирмеге къаст этме тарыкъдыр. Гьар бир тюрлю яхшы амалланы шо Ашура гюнню ичинде этмеге. Неге тюгюл эсе, гьадисде эсгере, китапларда эсгере, къардашларым, ким Ашура гюн деп айта, ай, бир ораза ачагъан заманда биревню ичирсе сув, Аллагьу Таала шол адамны оьзю сувгъа гьажатлы болуп, къыямат гюн Аллагьны алдында эретургъан заманында деп айта, бир шербет булан сув ичирер, сув озугъар, шону ичген заманда гьеч бир нечесе йыл токътаса да, шо магьшарны авлагъында дагъы сувсап болмайгъан кюйде деп айта. Ким деп айта, шо Ашура гюнню ичинде бир садагъа этсе деп айта, бир заманда да оьзюгер гелген тиленчини, садагъачыны къайтармагъанда йимик савап язар деп айта. Ким киринип тазалыкъ этсе Ашура гюн чю, Аллагьны уллу гюню, Мугьаррам ай, шулай Аллагь рагьмусун берген кёп сыйлы гюн бугюн деп айтып берип, Аллагь учун ният этип, тазалыкъ этип киринсе, шо йылында аврумас, оьлюм аврув гелип къалса тюгюл эсе деп айта. Эй, оьтюп барагъан заманда бир пакъырны башындан, етим яшны башындан сыйпаса деп айта, яда шогъар бир яхшылыкъ этсе, юрегин алып, гёнгюн алып, бир зат берип, садагъа этип, шо сынып турагъан юрегин шону онгарса деп айта, савлай Адам пайхаммарны ер юзюне гелген нечесе авлети болуп етим къалгъан бар буса, шунча адамгъа кёмек этген, къол узатгъанда йимик, юрегин алгъанда йимик савап язар деп айта. Ашура гюн аврув гёрме баргъан адамгъа савлай Адам пайхаммарны авлетлеринден нече адам авруду буса, шунча адам гёрме баргъанда йимик савап язар деп айта. Аллагьу Таала яратды аршны Ашура гюн, Аллагьу Таала лавгьну яратды Ашура гюн, Аллагьу Таала къадарны язагъан къаламны яратды Ашура гюн. Аллагьу Таала шо гюн Жабрайыл малайикни яратды. Шо гюн Иса пайхаммарны кёклеге багъып гётерди. шо гюн къыямат гюн болагъан гюн де дюрдюр, Ашура гюн деп айта, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадислеринде. О саялы гьаракат этмеге тарыкъбыз Ашура гюнню ичинде сыйлы амалланы кёп юрютмеге. «لئن عشت إلى قابل لأصومن التاسع والعاشر», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Эгер де мен яшасам гелеген йыл болгъунчагъа, деп айтгъан, шо 10-нчу гюн Ашурагъа къошуп, тогъузунчу гюнню оразасын да тутар эдим, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гелеген йыл болгъунчагъа яшамагъан. О саялы, къардашларым, шо 10-гъа къошуп тогъузну яда 11-ни тутажакъбыз, Аллагь буюрса, болагъанлар. Дагъы муну да маънасы бардыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа баргъан заманда гёрдю деп айта жугьут къавумланы ораза тута туруп. «Бугюн не гюндюр?» — деп сорагъан. Олар: «Бугюн Ашура гюн». «А неге оразасын тутгъансыз?» «Неге тюгюл эсе, бизин Бану Исраилланы къавумун ва Муса пайхаммарны Аллагьу Таала Фираванны зулмусундан къутгъаргъан гюн, шогъар шюкюр этип тутабыз», — деп айтгъан. «Ва Муса пайхаммаргъа сизден эсе чи биз алдынбыз», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Ким ашагъан эди буса бугюн, — деп айта, — эртен аш, мисал учун, ашкъарын бузгъан эди буса, шу къалгъан гюнню сама гьюрметин этип тутуп къоюгъуз», — деп айта. «Ким ашкъарын да бузмагъан эди буса, савлай гюнню оразасын тутуп къоюгъуз», — деп айтгъан. О саялы, къардашларым, кёкден учагъан къушлар, денгиздеги къоркъма балыкъ, сонг да ер юзюндеги жан-жанывар да гьюрмет этип ораза тутагъан гюн, къардашларым, шу гюн биз сыйлы амалланы кёп этмеге къаст этмеге тарыкъбыз. Шолай сыйлы амаллар недир деп сорасагъыз, къардашларым, ата-анагъа гьюрмет этмек, аврув гёрме бармакъ, уллугъа абур этмек, етимге яда осал яшайгъан адамгъа къол узатмакъ, къардашларым. Сонг Аллагь учун оьзюню бир хоншусу булан, къардашы булан, агъа-иниси булан, юрек тутуп, юртлусу булан, бусурман къардашы булан бир булай тююн болуп, юрегинде къатып турагъан заты бар эди буса, Аллагь учун чечип шону, ола шу Ашура гюн учун Аллагь учун гечдим деп айтып, бир де сил билдирмейген кюйюнде оьзю барып къалып, гёрме барып, гьюрмет этип, яда ёлугъуп буса да алдынлыкъ этип, шондан яда гечдирмек, яда сёйлеген болуп къалмакъ. Муна шу да, къардашларым, лап сыйлы амаллардандыр. Китапларда дагъы да эсгере, къардашларым, шо Ашура гече замзам сув алмакъ деп айтып. Гьали, къардашларым, замзам сув алмакъ озокъда нечакъы да яхшы, зарал этмей, нетмей. Замзам сув, гьали гьажгъа барагъанлар кёп. Гьажгъа барагъанлар кёп. О саялы аслусундан, оьзюню къуюсундан, источнигинден алгъанда йимик озокъда боламы? Ону бир каплясын тёгюп къойсанг, замзам сувну, бир уллу чараланы, сувланы, сонг да почкаланы гючю етишеген чакъы Аллагьу Таала гьикмат бергендир о замзам сувгъа. Барлар гечени бир заманында туруп, замзам сув аламан деп авара болмасагъыз да, къардашларым, гьажгъа баргъан уьюгюзде азгъына замзам сув бар буса, шону булан къошуп, шо замзам сув булан киринип къалсагъыз да ярай. Шону ичип къойсагъыз да ярай. Ёкъ адам, тапмагъан адам, озокъда, гече туруп, лап токъташгъан гьадислер болмаса да, муна шу Равзул Фаикъ деген китапда да бар. Мисал учун, къардашларым, Аллагьу Таала шу Ашура гече деген гече савлай о шу замзам сувну йыйып-йыйып, агъыздырып, нечик бола? Кёл толду, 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 бир еринден йырылып агъызма башлай чы бир направлениеде. Шолай Аллагьу Таала шо сувну кёп этип, ер юзюндеги бары да оьзенлеге, булакълагъа, гьар ерлеге агъыздырар деп айта. Шондан алып адам берекет учун уьйге къоллама да ярай, себеп учун къоллама да ярай. Авруйгъан адам оьзюню дарманы учун ичме де ярай, киринме де ярай, арив ниятлар булан. Амма лап яхшысы бар буса, шо оьзюню, мен айтагъан кюйде, барып еринден алып гелген гьажилерден алып къолласа артыкъ болажакъ озокъда замзам сувланы. Шону йимик Ашура гюн этилеген ишлерден, къардашларым, биз этип болагъан, асилит этип болагъан ишлериндендир Ашура гюн, къардашларым, 1000 къулгьу охумакъ. 1000 къулгьу охумакъ. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ким Ашура гюн 1000 къулгьуну охуса, рагьмулу болгъан, рагьман болгъан Аллагьу Таала къудрат гёзю булан, къараву булан, рагьмусу булан къаражакъ шо адамгъа деп айта. Кимге Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан къарады буса, шо адамны бир заманда да азапгъа тутмас деп айта. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, къардашларым, сизге, бизге, бары да дин къардашларыбызгъа Ашура гюнге гьюрмет этмеге, Мугьаррам айгъа гьюрмет этмеге, оразасын тутмагъа, садагъасын этмеге, шулай гюнлерде Аллагь рази болагъан амалланы юрютюп, Фирдавсул Аъла женнетлеге гирегенлерден сизин де, бизин де, бары да бусурман къардашларыбызны да Аллагьу Таала этсин, я Аллагь, къардашларым.